thato ya lefatshe bolao pinagare ya matshelo a rona kwakwallo ya dipelo phaphallo ya melomo ruri botshelo bo re goga ka ditomo motswedi wa puo ya motho makedi phihalo ya letsatsi le tolagangwa e ngwedi megatana e le dinaledi thoromo ya lefatshe le kiba jaaka motshe re a kgwagwaetsa ga ammaruri re ba ditšhaba lerole la dikgokong mathong a rona ke mmaba ditladi di a rathaka di phatola ka makoba re nna ga ke a tsoga pelo yaka ya ngomoga jaaka sebatana mo lesong e bata go suthuga ya rutha ka ke bona tathego e ipadile mo diphateng tsa tšhaba ya gago re fa re teng nna ke a sitega go bona re pholetlha fela re ntse re wagwa ke mathoko a tutela re kabegile re tshwana fela le nonyane ya bosego mmamanthwane ao go matshegare bosigong ja yona go thata jalo ba ga gona nako ya bommamaleyane maru a masetha metsi a kgadile ga gona nako ya dipeolwane when peace like a river attendeth my ways and when sorrows like seas billows roar whatever my Lord thou hast taught me to sing this song gore go tla loka re lentswa ke tlhatswa ke ditlhong e le ka ntlha ya setho sa rona re tsamaya fela ka metwane e sethafetse ke nkgwane re kgabaganya melolwane ya tshiamo ka mapela le dithamo tse di telele hela tsala ya mewe ke lesedi gape lebala la diphala le itswe ke motsumi tlhapi e bonwa ke ntsu bono se ka wa boka mme wa tlhoka moduduetsi e toge go phuphamisi jaaka po ya mopalo kgetsi ya tsie o itsise monna o modimo ke lefika ga tsebe ke metsi ke leje ga tsebe ke phefo o tshwara thebe ka la molaya masegai ka la moja ga se tshupa ga je mabele jalo he a re boeng re leletse modimo matshelong a rona re kope kagiso re ikwatlhae mekwatla ya rona ipale ka meretlo. We are ready to shoot now.